Uganda ngutumaro amanyire saoyo ngutumaro Samaria konga mwanya bantu nyasa konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu atiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumaro Samaria fogo gimobo seta barie sama komwa yango tumaro Samaria wabeire okorera wabeire okoira nana chanda kire fogo gimobo ya Yesu ito moyare nyasao ngutumaro Samaria amona no yongo tumaro Mwacho Oinka TV na koreganirie ndengole turumugano ekeronde ase wodi ya Keyani yegotoka ime sub county ya Transmara West ase gotoka factory yemesi ase kegwanda kyogosi yemesi gekorokwa Mara Sugar ase abantu babere banyarako bakubwateraniwa namaraba ayoroche gaiga gose emesi yegotiga leta ligotumeka ase ebiragita bono bigenderete kurigia emebere yabo iyo egotebekana yabwatereretiwe ase asaya buna oroche arekabireye naiga umwacho murigereria ntore na mumurumu abo oyomo bwabali abanyateka bakubwateraniwa abo bagendete kurigiwa boikabono ebyo ekyombekia Red Cross na okerega iga kubwaterana n'abakori emirimo be factory ya Mara Sugar Company ase gotebekananga abantu abo nigo barenge batatu kurindo yomo agaika gutama babere bakabwateraniwa namarabayo goikabono babere abo mbaranyara koba bakurusiwa asamaraba ya bunoroche aramatambe iga kanyara koba gakwanyukana kwira nanse elinde akanyara koba gakubabwaterania ebiriorocha nebiregita umonchu murigereria bwenderete gotema ase bakonyara ne kwana kinga gosemba chikonyora emebere yo umonchu murigereria inyoranga igo banyarete ko bakubwateraniwa lituko lye Jumanne butuko gukira lituko lye Jumatano tariki 24 umutinyo yo kabere umwakoyo bono ngora kwana tole na mumurumu abo oyomo oyo obwatereretiwe yagotebekana urumu gusi agikotebya amalieta abo na kero kende hatotebinga ekero banyo roboti kero kende nga ese family abo nararia ya banyarete ko bako gosenga kiba igwete na kero kende goikabono endo boti kibanyorere kurwa ase serikali ya sengencho yogo konyo lakini tobose kweba ntwatema sana goika ase factory ya Mara Sugar ase twaikageita kontwanche iri gosoime na ekero twatebe gutoganya ke ntwaganya kurende chinguru cheito chokonyorana no nyeno mu manager bu factory ye gichieti konyora matunda ande onsi bono nale kusaba mwacho murigereria turakwana na oyomo urega igo yori mu murumu abo bono onyagusira abo egotebekanaga babwateretiwe asege korege karibu sana ndugu yana ngasikwata gukorokwa Wycliffe Mung'ara Wycliffe Mung'ara karato tebya ngo yosirete oyo bwateraniri iga mbwa matekimo bwaterera oyo mbwa minto manene erengo bwati miaka renga korere merma ase factory ya Mara Sugar oyo mwaka oyo mo ene metinye tano iga kero kende kero mwanya ro toroboti oro inubune family ngetambukero kimoirete oyo tigetambukero kende twaka tusim twate momro mino bwateraniwe nimbaga saine gushuka konyu bale ngo bakirete sim twakere tukuru company ne manager kero kende momro mino okay ingase ino ngai Naseite gotoka Nyainau kenyoro kyo Maguta iye gotoka ime county ere ime county ya Nyamira okay kero kende tumanyetinga bamuraba mino bande banyaruka ba mino gosema mu mino no mwibure stato mino no mwibure tumatinga inubune familia kero mwanyorete ujumbe buneye kero kende tumatinga mwahirire getambo kero kende gyonsi asengenje kero kende yoko ene kinga nkonyora muri mu muruo mino either kare moyo gosatai Netambukiro twairire twatemere kurwo boria serikali atokonya turara abakonyi bondo wachiga ino na baraiba Nyamira batokonya turara abakonyi bondo nabo tukirete iga bondo kero kende aye no menyeteka gosokera kana no menyeta iga se county ya Narok
ya inka inche menyete kibarua kya ngo kare chinyamira rato gweta mangana ne tuache tereni tukara momro ndo kumutiga abacha korana pi ale gose moya gose otonyori ndi mwanje ta saya eto gwete report ya chuma ine botuko ka chuma tano man gokuru chuma tano no muraiga no toraiga na imwe abere mukora singa kichons abere to korara mwaye asa menyete toje twana ko sudia ga twara na kiwaga ndete gasi ko komisana ndetoira na mwaye na tuacha man kero kende mwanyoreri baga lyo gokwana no nyana bakori ba mwabe meremo no nyana mo manager bwe factory kero kende konyora ujumbe nde ya okonyi ngo iyo na njirete yo konyora kuba nyora bago toteigenda inu ngo tuanjira mbago tuanjira tocho kama gweta iga round tuacha gosera roche twacha gotegera kuno bago toteimi tokanye mebere yo kaba totei tocho identify mebere kero kende timanyitinga ekero mwabere mugokaga iga bono timanyitinga naye bwe kora yo gosimu muromi no kero kende nara ndena muromi ndo ara iro chimoinari taigwe tiguya mono lakini mware ekikasi nchano torama aiga na chiracho kero kende ibno muromi wabo ekero kyo ochi ase serikali ngirikio ngotebe serikali atokonya no mono county ya Nyamira sturwete koru ora imbara to chachara chikura batokonya ari basaro mugafana duwate masene to yu or Kennedy Mungale wakong na cherusa mamanya murayendo gwensi ranche kotokonya bago tokonya ya mungu mtontu amasemerete sana ora tokonyire ero ningetegemeo yaito gwensi ora tokona tokonya yes ane namba na batoko bayo bokonya gwensi ora nya gutumegia konya na gutume ngakuwate boguruko Wycliffe Mungale muro mino yono obwateraniri igo taratoka akoro Dioki Mungale Dioki Mungale ayino yokarenga se familia yo kabere nere ngobwati nde tole bane okay asante sana timadinga muro mino ntanyara ko batoko muikera nde to nera nyara ko bakakwana gento kema kero kende ko to birengera bya ndamurangeri nari asara ile ngose na cha kwa gento kema okay asante sana omwacho murigereria wetu akwana nere mumurumu abo Duke iyo egotebekana obwateranirie asamara busa kurigereria iga goikabona una nakumanyia ebira gitambi genderete kwene kinga ngoturubanira maraba gose bachikonyora mu bironde bwensi eida kole moyo gose obugima busirete iga buno nakumanyia omwacho murigereria igotore ase egwodi ya Keyani igotoka ime Sub County ya Transmara West ime county ya Narok naiga nase factory yo CMSA yekorosia sukari ya Mara Sugar ekorokwa Mara Sugar Company aiga igotore magega ye company mwancho murigirira nakomanyia ekiagera twachigotema goeta kurubosio kero kende konyora manager ye factory na kero kende konyora babere bakori emirimo be factory iyo lakini chinguru cyo tubona nakomanyira itangani abo nchinyora timatunda andonsi kiagera ntwanje rigo soime ye factory iyo bono nyuma yo gukwana na mumurumu abo Duke yo okubwati Duke bono nkonyora tuli na ndi mumurumu abonde na abamu abomba bali gaiga ntonyara ko batokonyora birengerero kero kende kugani kwa bongoro kyo kokorwa ase serikali ebe ne county ya Narok kose county ya Nyamira na gusi ase obwamo bono omwacho murigire na gusaba togenda likegera ninge bangite na ndi gukwana na mumurumu abonde oyo babere koba bakobeke kambi asaya yelio korra kero kende gose mbachikonyora gosemere konde gwokonyora mumurumu abo nanye nabo korengana ne company ya Mara Sugar mbagenderete gukora kera liria bakonyara likwana kinga emebireye ngotokere mwancho murigereria chinguru cyo konyora mumurumu abo koranga nchinyi nyore timatunda neye nkubwatekana no korosa kero kende na koba obwo gutoro bunyanga nyangwe kera babere bakobuta asenga kintambe lakini ninde no mugina gaiga umwacho murigereria nabo kero kende nere akonyara ko baka gototebia alia ayanyarire koba gakomanya nere asoko bese mugina kana toyangere taliao jenda baka obonyo nyata nkorokwa seitombo girango Nyamira kebirigo abona mbo majoge magenje yes eyalengeli tukoli ara misi magoroba ngwake bwesi mingani nchukasi ni yao bwaterani Transmara ga kaline pigipigi ngachanga ikabo tuko saa 3 kaligeli ngatema koligeli gasunte kabuja bono lende ngachanga tewa ya tigandigelia bana ba mintesi bakorara kasi ni yana nalenga iga kamati yana senyiboire ani asensogete ngamurangeria libotuko kamatayi bono mwana minto gurema bana bamwe bachira bankonyera bangirira asibarare bono njenganda ne pigipigi libotuko nande mambi yae mambi ngacha bono koruri tukeri no to sinde to rocho ro to koboka mambi korwa iga twacha twaligeria rocho ro bokaira
ebiragita nabo bigenderete gokora emiremo binde biasareka bono nabo tomenyete tokoboringa serikali yaito ya Nyamira gaki abana aba bamenyete rocha na abechikura chiaino mware gocha mobakonye mobae no emache banywekere bare rocha twarosire kera rituko no tolekera rituko korwo mobero oyo kabege tunsa ebiragita mbigasaine gotubora kobitire ntibiranyora minto mbire rotole abagambi banyamira abachumbe Jerusalem manyi chikure chine chiabana bamenyete roche bakorera baka babori ruchinguru bagokwanira gakia serikali yaito motare korora mabera egera mochari abana baige kiane chikura chaino mambia eoyo osiriro chire ne kura yaya lakini aba mwabambaro mamo mwabonkale nkolerare tato mwabo gakwete gakie mechando ngakibono togo korense twamenyire roche iga twaborirwa abakonyi bono togosaba nganya saba konya serikali morora mabera nonye nabaibori bari oli otigarete garwarete sakona kolera gakinere moikere moremie ase ng'encho ng'ekere tokanyete omobere okorusibwa omoibori oli natakeire koremia gakia serikali tware gosaba gakikonya abana inchi baminto ekiagera rende twachandikire nkorera tore bono iga ntobwati inguru nonye nomogoko iyo kiagera korumambi twakanyweta amache togacha roche no tomenyete naende toimoke togende egera omwana orio minto omenyete atoe naende gento geke tori torare ekambani eye agotatebi ng'a toeta arigeita togenda koria endagera ekambani ime lakini togoeta arigeita twakanibu ng'a yaya ibaga bono tiriya gaki nabo torosete naende nabo toborire enchera nabo tochandegete nabo tigarete kobera rocha abwo ntwe toigwete tobera mpaka omwana ominto otokire egere akoiru koenigwa na intwe nari toratimoke kororocha abwo tware gosaba ng'a serikali yaito tokonye matiang'i bono naye twetogereti ng'a yokare ng'ai bono Jerusalem manyi okare ng'ai bono omogabano Nyamira okare gaki ebi nabio ebirero biaito tokonye kero keno mong'ina mbwa mateki obwatana na oyo obwateraniria samarabaya oyo obwateraniria samarabaya garo omwana bwa omomura na inche ndo omwana bwa omoiseke igora kogoteba ng'a oyo mbwa mwabo gose nkaseni yao oyo nkaseni yane bono banyigwete rigianda nanya kori kende biamono sana omwancho omorigereria aba ngati abari baikire ga igase ng'encho oyo koene kinga kero kende nkwerorera bare nako bakirori ekero oyo mwabo oyo obwateraniri tugugaiga agenderete konya gose chinguru chiokomorigia chigenderete koene kiwa igaiga kero kende tiganyore oyo mwabo oyo mogaiga egende tumanye gukora korwa gasaya ekero twagendere kobwati omogano oyo ase obwange mwancho omorigereria ikire gaiga nere noyo mobwa bari babekire kambi asaya ase ng'encho oyo koene kinga na barabwo nkorora bari gose omomuro oyo korwa Duke obwateraniri igaiga ase riroberi gose ochigotoka litanga karata teyanga marietago marieta nkoro kwere ni nyansi yabuka era ni nyansi yabuka ngaki mure na Duke oyo bono bwaterandia samarabaya oyo igari cousin igari bwa mwabo korwararia ale ba mwabo kurwa se kamati ya Rebeka akero kende ayo kubani kwa ongoro kyoko ekero Duke agenderete kurigwa gose chinguru cyoko murige kigenderete ase factory ya Transmara yes okogani kwane mutulimi tanga na moseraibu mwana oyo nabache tagacha kwerigeri ochirega iga onyarire kobaga okonya no ina bana ba mwabo elinda abasire baimoke na barabugoro wetira tatu mwaba nyarite kobaga gosira nere bono munago korokoba bono onyarire kobaga kubwatira ni gwaseriro beliga iroberi rya mukune kirene wiki ngime gochikoera gaki abantu ba minto mutare gwancha mutobwate si gekogera ntuntoro chigosemeria oyo obwato mwabo obwatu koboko chanka oyo tabwati omwabo obwata moramuomo bono rende ng'ai mwacha enense yabande nekena magesabire bono twachete kwerigeria ense yabande gaiga onya no monto orengo omwabo kangankara ruseti bwororo bono ense yene yabande kambuni ebekire ensinyo baminte ensinyo maboro bobe bamureta koretiki etabwati gaki motokonye aruma igatoenda tomwaeni na intu toisane kenga kasi ni yaitorarire bono tobe no mogoko na intu rende togoke totebe na kitu abwate sigwa soko boko gwe serikali serikali koranje motokonye ntorochi bantaba bagotokonya gekogereke ngumbwe kebuna moroche meteye gwete gocha kero kende na batuberanire gosendo chara amache ime baki motokonye mbia mono sana omwancho murigereria Oinka TV abombaria twanyare ko batokonya ara sorogongoro na butonyare ko batogukwana na barabwo na kero kende buna nakomanya ntwatema sana
kerokende komonyora no manager we factory ya Mara Sugar lakini chinguru chetu choko monyora nchichieti koleta matunda ande onsi manyana bo ni gotwa chake sabari kurwa omochi obosongo oja kwaneki ege korweke elio kwaneki ngaiba ikira sengencho yogo konya na kerokende konyora emebere ya babiraba iyo enyarire ko bage kubwaterani wa asaya manyana bo ebira gitebyo origeretie iga omoncho murigereria bigendete ko kore mirema sengencho kerokende yo kwaneki emebere ye ngochire gotoka eye bagotebanga nekere mesi ya sirwe obuchafu mbole bogotigana nabo boretire gaiga bokanyara koba bokobekwa sakorire nige tunwe kenene ali no akonyara koba gakwanyoka goika nekeranyoka nari anyarete koba gakobobwaterani babiraba abo agotebekana goika bono bataratoka ase bali mwancho murigero ngati bintu chikwera na gaiga na inde konakia ngobwa turomugano yaso boikiranu elio gokomanya gosekero kende emebere ya nyarire koba ke gotoka yakobwatekana nechinguru echichoko yeligia chigenderete goika bono kurwa ase kenyoleke gose kurwa ase wodi ya Keyani gotoka me ye subcounty ya Transmara West me county ya Narok ko reporter ya Inka TV nchenkoro kwa MC Dudus.